yu umping, katang aldaw, intayo adalen to ordinal a numero, manipod first, akinggana, 100. Ti ordinal a numero, kaya ti mapungkuna a pwesto iti bambanag. Kas pagarigan kuma kadagiti sumaganan. 1. Layunan iti ST, tapno agbalin nga, first. 2. Layunan iti MD, tapno agbalin nga, second. 3. Layunan iti RD, tapno agbalin nga, third. Ti 0, 4, 5, 6, 7, 8, ken 9, ket layunan iti TH, tapno agbalin nga, fourth, fifth, sixth, seventh, eighth, ninth, 10th. Padasen tayo dagiti sumaganan nga aktibidad. Para ti umuna nga aktibidad, pilian ti umno apan nakaisurat dagiti sumaganad nga ordinal a numero. 16th. Anya kadagitoy ti umno apan nakaisurat ti 16th. Umuna, wenno maikadua. Kitaen ti naibaga a numero ken ti maudi a duwa a letrana. 6 ken TH. Anya kadagiti duwa a pagpilian ti adda 6 ken TH na. Usto, dayjay umuna, 16th. May kadwa, 43rd. Anya to umno apan nakaisurat ti 43rd. Umuna, wenno maikadwa. Kitaen ti naibaga a numero ken di maudi a duwa a letrana. 3 ken RD. Anya kadagitoy a duwa ti adda 3 ken RD na. Gusto, dayjay maikadwa, 43rd. May katlo, 21st. Anya kadagitoy ti umno apan nakaisurat ti 21st. Umuna, wenno maikadwa. Kitaen ti naibaga a numero ken ti maudi a duwa a letrana. First, wenno 1 ken ST. Anya kadagitoy duwa a pagpilian ti adda 1 ken ST na. Usto, dayjay umuna, 21st. Sumarano, 62nd. Anya kadagitoy duwa a pagpilian ti umno apan nakaisurat ti 62nd. Umuna, wenno maikadwa. Kitaen ti naibaga a numero ken di maudi a duwa a letrana. Second, wenno 2 ken ND. Ti umno apan nakaisurat na ket dayjay maikadwa, 62nd. Maudi, 55th. Anya kadagitoy duwa a pagpilian ti umno apan nakaisurat ti 55th. Umuna, wenno maikadwa. Kitaen di naibaga a numero ken di maudi a duwa a letrana. Fifth, wenno 5 ken TH. Anya kadagitoy duwa a pagpilian ti adda 5 ken TH na. Gusto, dayjay maikadwa, 55th. Para ti maikadwa nga aktibidad tayo, pilian ti banag a dawdawaten ti ordinal a numero. Aso, first. Pusa, second.
Lapis, third. Libro, fourth. Cake, fifth. Bulong, sixth. Bag, seventh. Saba, eighth. Kamatis, ninth. Kenbado, 10th. May kamano di cake. Di cake ket may kalima, wano, 5th. May kamano di aso. Di aso ket umuna, wano, 1st. May kamano di bado. Di bado ket may kasangapulo, wano, 10th. May kamano di lapis. Di lapis ket may katlo, wano, 3rd. May kamano di bag. Di bag ket may kapito, wano, 7th. Naawatan nyo kadi, itipan na kaisurat ti ordinal a numero? Nalaing, tata, sarusarwen nyo kay na ito'y ketalpasan na sumbatan nyo dagiti aktibidad ijay module. Laglagipen, easy learning, basic learning, happy learning.